Stričević, otkud te tolika surla, moraš ti sa njom Wi-Fi ufati. Što ti ne pišaš, a? Pa sramote me, pored te tolike tvoje surle, da izvedim svoj mini krasan. Gdje su moje ovce? Gdje su ona moje dva čobana? Postoje dvije mogućnosti. Ili je onaj žgoljo pojeo, ili onaj sa surlom jebe. Dok se ona dva kretena jebu, svemirci voze moje ovce. Baš sad pred 1. maj. Čobani jedni, gdje su ovce moje? Ma ko je čoban jebem tu masnu guscu? Pa mi jesmo čobe. Gdje su moje ovce? Gdje su moja djeca? Gdje mi je familija? Otišli nekakvim letećim kamionom. Pa ne glupi, nisu leteći kamioni nego autobusi. Glupa zatucana stoko. Danas je počeo rat između Bosanaca i Svemiraca. Šta? Svemiraca? Jebe mi majku svemirsku. Vidiš da skrilo dovaca, sutra će doći po mene. Mamlazi jedni, ovakvog šefa niko nema. Vidiš da vam dajem po 100 eura za jebeni mjesec dana. Za te pare ako treba poginti, pogin ćete oba dvojica. Hajmo pogin. Idemo. Jebem te šuntava. Jesu li bile ovdje ovci, mal kakvi tragova? Da ti žgolj pretvorio se u tornjaka i vidi malo kak je ovdje brabonjaka. Miriši li ti šta? Smrdi, bret. Jel ti friška? Ovo je poslano prije 5 sati i 42 minute i 32 sekunde. Pa kako znaš? Moj šefe, koliko je on govana pojeo u životu. Izgleda da će me onaj materin grah proćeret. Ja imam osjećaj da će on nas pojest ko što jedu moje ovce. Ja imam osjećaj da će on nas pojebati. Maca, ne čuješ? Vidiš da jebu tamo nekoga, bio su pravu. Ja ne dam guze! Izgleda smo ga pogodili. A možda ga je dobro izjebu? Poguđi se direktno u dupe. Nije valjda da smo mu sprašili 2 šanžera direktno u šupak. Šefe, ja ga neću privijat. Aj što je krvav, nego je i usran. Gurit ćemo mu onu patiku u rupu i nek šuti. Daško, da te jebo neko! Aj šute, kako sam ja izgladnio. Eto zeca iza tebe. Ma gdje je zec? Joj, ubio sam ga, ajmo ga uspeći. Jesi ga kurac ubio, reznio si ga, jebao si ga. Kaka maka, kaka maka, kaka maka, kaka. Šta pička mati? Maka, kaka maka. Vidiš šef, isti Shaquille O'Neal. Meni više liči na njega Kenge Kotumba iz kompa. Pašavajte moju djecu! Han pobim čitav familiju. Sad ću ja da njih skinu. Viš nikad ovaca neću vidjeti. Vi ne pucati. Ja vas tucati. Ovce nismo oteli. Mi vama pomoći. A joj, ja se tek sad sjeti. Ja nisam jutros nikako ovce pustio ištale. Dole ste oba dvojica vamo. Čubradi, hoštoperi, narkomani. Tebe žgolju jen, tebe zadavti. Ja sam macan, žgolju. Te molim vas, vodite me odavde. Jebte me ako hoćete. Samo vodite me od ovih hoštopera. Vi, Bosanci, niste normalni. Ha, nemojte zajebavati, čaj, ko nosi volko ovo, nemojte zajebavati, neće ja scene ove raditi. Hajde čučni seri. Hoću li pravo srati ili ono, ha? Pravo, hajde.